Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 1 tarík, 12 mac, 2024, roibar din, 12ta 45or mazé Camp 7B bolokor mazé oin dóijje dé onará só ma báiyain. Onará oin zolodde deikkón né, yián óilde Camp 7ot ziyán niki berekor ofis asé, ofis yíanor mazé zolodde yá. Tóile hás gorí Rohingya baf báiyain, maa bóinain, decór baáre de bútore asé dé báiyain. Kemor mazé oin dóijje dé baf báiyain, maa bóinain, ziín niki gaththí loi zaigói, itará hon hálot óibo? Hás gorí onará itarár lekká dua goró, aziya eén cítkalor thaim loi itaráttu gór duar furi giyói dé báiyain dé. Hoçé táibo, hondilla goríbo, hás gorí onará ekká gorí só, hás gorí onará Camp 7or ze báiyaindor góror mazé oin dóijje, ze zagar mazé niki oin dóijje, zaga yíanor mazé oin dóijje dé baf báiyaindolla onará hás gorí dua gorí bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dekón né báiyain hondilla oin aró bec uçódde. Hás gorí onará só sai, só báiyain. Assalamu alaikum, Camp 7. Camp 7or mazé oin dóijje dé. Báiyain, Camp 7ot oin dóijje dé dekó. Só, Camp 7ot, Camp 7ot.